Оппосуустаан Боотур Сэбиэскэй былаас сиригэр үлэһит бааһынай улуу модун саарыстыбатыгар ылдьыыс оҥорбут уот тыыннаах, тимир киэлилээх, уйадыйан көрбөт укулаат тимир эттээх бассабыык баартыйа иһигэр суха тимиригэр буор сыстаран сыстарын курдук, болгуону ууллардахха куһаҕана саах буолан хоҥнорун курдук эрэйдээх-буруйдаах эр соҕотох Оппосуустаан Боотур диэн үөскээбит эбит. Ийэтин иһиттэн тахсаат, хааман даллаҥныыр буолаат, тылланан чыыбырҕаат ийэтигэр аҕатыгар саҥалаах буолбут: «Ийэ, аҕа, бу көрөн турдахпына эһиги үлэҕит туохха да төрүт сөбө суох эбит. Бу эһиги эккит киэригит укулаат тимир буолан, бу эһиги тыыҥҥыт, кутаа уот буолан туох да тулуйан үөскүө-үүнүө суох. Аҕалыҥ мин кыратык эмэтик уулларан уһааран, уйадыта түһүүм, сымнаатаҕына дьол-соргу улаатыа этэ диэн Оппосуустаан Боотур уоһа көбүөхтээбит. Тыый, тукаам көр, инньэ эрэ диэмэ. Эһэҥ оҕонньор Ылдьыыс бокуонньук укулаат тимир уйадыйбат эккитин, тимир киэлигитин уйадытар буолаайаҕыт, дьэбин сиэн үлтүрүйэн өлүөххүт диэбитэ. Биһиги эппит-хааммыт дьэбин сиэн үлтүрүйэн тохтор күннээх буоллаҕына бу аан дойду үрдүнэн үлэһит бааһынай киспэтэ быстыаҕа, бары баттаммыт кэлэн иһэр дьоло-соргута тохтуоҕа. Иккиһин инньэ диэмэ, иэниҥ иҥиирэ килбэйэн көстүөр диэри ибили таһыйыахпыт диэн ийэлээх аҕата сэрэтэллэр. Уоллара толору уонча хонукка олорбото, хаана хамнаабыт, хараҕа угаттаммыт, боотурҕаһар санааны санаммыт. Оппосуустаан Боотур обургу оччону хананан баран олоруох киһи буолуо дуо? Халыҥ хамаанда тэриммит, сэлэпиэй сэриитин ситэрбит, батаалдьыйатын оҥостуммут, сордоох соппуруону ыҥырбыт, Торуоска Боотуру кытта доҕордоспут, Хаамаанньа Баатыры кытта ханыыласпыт Синээби Сииринэйи кытта сойуустаһан баран Ийэтэ аҕата олорор алаһа дьиэлэригэр аал уоттарыгар бассабыык баартыйа киин кэмитиэтигэр кэлэн айдаан бөҕөнү таһаарбыт. «Бу дьиэттэн-уоттан киэр барыҥ даа, киэр барыҥ! Мин киһи-сүөһү буоларбын эһиги умса баттаатыгыт, айахпын атыппаккыт, кырдьыкпын этиппэккит, өрөбөлүүссүйэни өлөрдүгүт, сэбиэти сиэтигит» диэн айаҕа кытарда тыла убайда. Синээбий сиилинэй сиргэ силлии-иһиллии иһилбиэтэннэ. Хааманньа Баатыр хабырына-хабырына хаһыытаата, Торуоска Боотур кэлэн тоһутох суох тоҕута көтүөх курдук дьаабыланна. Уоттаах улуу мөккүөр убайда, үлэһит кылаас үөһүн тартаран үөгүлээтэ, бааһынай баһын тарбанна, иитэ-аһаҕата биллибэт иирээн буола түстэ, дьүүлэ түбэ көстүбэт айдаан буола түстэ. Уот тыыннаах укулаат тимирэттээх оҕонньордоох эмээхсин үмтү үүрэн таһаараннар кулгаахтарыттан сиэтэ-сиэтэ эттилэр. Аны бу курдук айдаарбат буолуҥ. Элиэнньин учуутал туох диэн үөрэттэ этэй? Мааркыс Опуостал туох нымаалдьыйа суруйда этэ? Ону өйдөөҥ, ону өйдөөҥ дии-дии талаҕынан таһыйан сабырҕаттылар. Уолаттар сарылаһа-сарылаһа сырыстылар, ытаһа-ытаһа сырсан кэлэннэр хомуньуус кулубатыгар өрөбөлүүссүйэ хоруолугар үлэһит кинээһигэр улуу кэминтиэрин оҕонньорго ийэбит-аҕабыт сиэри гыннылар, абыраа диэн үҥсүбүтүнэн бардылар. Биһиги этэр тылбыт сыыһа буолуон сатаммат, Элиэнньин учууталы кытта бииргэ сылдьаммыт Өктөөп өрөбөлүүссүйэтин оҥорбуппут, Мааркыс үөрэҕин Ылдьыыһык бэйэтин кытта бииргэ үөрэммиппит диэн тыл буолла. Хомуньуус кулубата оҕонньор тылларын-өстөрүн барытын истэн баран эттэ: «Эй, биэбэйдэрим, сыыһа дьыаланы оҥостубуккут. Ол ийэлээх аҕаҕыт бассабыык баартыйа тимир киэлитэ хамныах туһа суох этэ. Уйадыйбат тимир эттэрэ ууллар уһаарыллар сокуоннара суох этэ. Алдьархай буолуоҕа, өлүү тахсыаҕа, тыл буолбат тылы тыллаһымаҥ диэн буойан кэбистэ, ордоотоон ылла. Онуоха уолаттар сырсан-ботуруһан тахсаннар харахтарын уутун сотто-сотто сүбэлэстилэр. Ол сүбэ кэнниттэн улууста-улууста аайы, муннук-муннук аайы, аартык-аартык аайы хаһыы-ыһыы буолла. Бассабыык баартыйа киин кэмитиэтэ уҥа диэки оҕунна, Өктөөп өрөбөлүүссүйэни үөлэн сиэтэ, сэбиэскэй былааһы саллан сиэтэ, кулааҕы кытта куудьуста, бурсуйу кытта булуста диэн. Аан дайды айманна. Аан дайды алта гыммыттан биирдэригэр тимир былаас үөскээтэҕэ диэммит куттана санаабыппыт. Ол бэлиэр уон сыл иһигэр уйадыйан кэбирээн бой ылаахайдаан буоллаҕа дуо? диэн бурсуй аймаҕа атыыһыт удьуора бука барылара халампааһы ыла-ыла Сэбиэскэй Сойуус сирин көрүү-истии буолла. Туох-туох муодатай доҕоор, эмиэ киэптэрэ киэлилэрэ хамнаабатахха дылы, эмиэ эттэрэ-хааннара бүтүҥҥэ дылы. Хайа эһиги туох эмэ хаан тохтубутун көрдүгүөт? Үлэһит кылаас уһун уҥуоҕа урусхалламмыт дуо, бааһынай аймах хара хаана тохтубут дуо диэн бэйэ-бэйэлэриттэн ыйыталастылар, тугу да булбатылар, туох-туох баҕайытай доҕоор диэн мунаахсыйдылар. Ол бириэмэҕэ сэбиэскэй былаастан күрээбит бары күрүөйэх кинээстэр, ньадьарааллар бары моҥкурууттаабыт эсиэрдэр, мэссэбииктэр бары сирэйдэрэ-харахтара сууллубут, сутука курдаммыт күрүөйэх бурсуйдар үөрэн ытыстарын таһына-таһына сэбиэскэй былаас сиэммит үһү, үлэһит кылаас үөрэҕэстэммит үһү, биһиги күммүт кэлбит дэһэ-дэһэ бааспар ылан Арассыыйа кыраныыссатыгар саба сырсан кэлэн Кыһыл Армия ыстыыгар кэтиллэ түспүттэр. «Һуу, бутугуй, сэбиэскэй былаас суох буолбут диэбиттэрэ баар эбит дуу» диэн соһуйан үөстэрин таттара-таттара төттөрү тарҕаспыттар, онуоха Кыһыл Армия күлэ-күлэ «Аны биир уонча сылынан кэлэн ыйытаарыҥ» диэн ыытта. Дьэ, хайдах-хайдах баҕайыный үспүйүөннэри ыытан билиэх-көрүөх баҕайы дуу, улахан бассабыыктары бастарын хатарыахха, дьадатар-алдьатар гына баабырыкаларын, собуоттарын уматтарыахха дэһэн сүбэ буол. Биэ уонча талар бастыҥнарын үспүйүөннэтэ ыыттылар, аҕыйах хонон баран хаһыаты ааҕаннар өлөр үлүгэрдик соһуйдулар. Сэбиэскэй былаас сокуонун быһыытынан үлэһит бааһынай көҥүлүнэн алдьатарга кэлбит маннык-маннык үспүйүөннэри саа уоһугар туруорарга ууруу уурабыт диэн гупуу ыйааҕын аахтылар. Оо, айыы тойон таҥара, иһит көр бу айыыта-буруйа суох ыраас аанньаллары үтүөкэн үспүйүөннэрбитин бассабыыктар баранаактар саа уоһугар туруорбуттар диэн ытаһа-ытаһа кириэстэммиттэр. Сордоох Соппуруон туран иэйии бөҕөнү иэйдэ, ытыы бөҕөнү ытаата. Хайаан даҕаны алдьархай өлүү бөҕө буолла, киин кэмитиэккэ олорор оҕонньордоох эмээхсин икки Өктөөп өрөбөлүүссүйэни өлөрөр сэбиэскэй былаас сиир тэрмидиэр бөҕөнү тэрийдилэр. Кыһыл Армия Бонапарт баалкыта буолла даа? Буолла, диэн хаһыы ыһыы бөҕөнү таһаарда. Аан дайда атыыһыттара үлэһит бааһынай хара хаанынан хараммыттар, хараҕын уутун утахтаммыттар, буулаҕа бурсуйдар имнэн иһэн кэбистилэр. Бэйэлэрин сирдэринээҕи үлэһит бааһынай эккигэ иккигэ эттилэр: «Ылыҥ, көрүҥ, үөрүҥ, көрөн үөрүҥ, биһиги эһиэхэ эппэтэхпит дуо, нуучча бассабыыктара син биир урукку ыраахтааҕыларын бэлиитикэтин бэлиитикэ оҥостоллор диэн. Уота суох буруо буруолаабат баҕайыта, ити гэннэ эһиги сэбиэскэй былааһы үчүгэйдик санаан идийээл оҥостуҥ» диэн сирэй-харах анньа саатырда турдулар. Аангылыйа атыыһыттара, буулаҕа бурсуйдара, халыҥ сүүстээхтэрэ, чэмбэрлиэннэр, чэрчииллэр халыҥ сүүстэрин тоҥсуһан-тоҥсуһан тулуйууһу дэһэннэр тэбиэн мэйиилэрин тэбээн-тэбээн баран биһиги диэтэх дьон дириҥ өйдөөхтөр итинтигэйи диэн оҥорбот буолуохпут дуо диэн эргиэн эйэ икки дуогабар суругун хайа тартылар, атын омуктар эмиэ хайыта тыыттылар, оччоҕо уот оҕуурунан оҕуурдаан тимир уобуруччунан кычыгыраччы эрийэн ээхтэрин этитиэхпит этэ дии санаан халыҥ сүүстэринэн лоһугураччы охсуһа-охсуһа Арассыыйаҕа баран иһиллии сатаатылар. Туох да иһиллибэтэ. Атын омуктар амтаһыйа-амтаһыйа Сэбиэскэй Сойууһу кытта эргиммитинэн бардылар. Аангылыйа атыыһыттара салбана-салбана эттилэр: «Аата абабыт эбит, астан маттыбыт» диэн айдаара түстүлэр. Бу аан дойду улуу ньуурун хаанынан кэспит, хааннаах кыптыйынан хайыта кырыйбыт бурсууй буулаҕата, алыс аатырбыт ордук сураҕырбыт луой дьуорту диэн киһи сөртүүгүн иһиттэн сөлүөткэ балыгы сулба охсон ылан халыҥ сүүскүтүн хайытыаҕым тэбиэн мэйиигитин тэһиэҕим хайа да адьас акаары мэмээл кыайан оҥостубат дьыалатын оҥоһуннугут диэн үөҕэн хабылыннарда атыыһыттарга аҕытаассыйа оҥордо мин былааска турдахпына эйэни тэрийиэм эргиэни таһаарыам дьолтон-соргуттан матарыам суоҕа диэтэ Үлэһиттэргэ тиийэн үөгүлээтэ: «Мин былааска турдахпына, эйэни тэрийиэм, эргиэни таһаарыам, элбэх сакааһы ыламмыт баабырыка собуот барыта үлэлиэҕэ, оччоҕо эһиги олоххут оччо-оччо улаатыаҕа, бачча-бачча тупсуоҕа» диэн тыл буолла. Барылааман сүүт суут үрдүк остуолугар тэрэбиинэҕэ тахсан баргыйда. Аан дойду алта гыммыттан бииригэр бас билэн олорор улуу омугу кытта эйэтэ-эргиэнэ суох олорор диэн тугуй? Уоттаах кыргыһыы ньиргиэрдээх оноҕоһун таһаарар күммүт кэллэ. Аан алдьархай адаҕыйара кэллэ, акаары дьон былаастарыттан диэн аныгы быыбарга миигин талаайаллар диэн аҕытаассыйа бөҕө буолла. Оппосуустаан Боотур обургу халыҥ хампааньа оҥостоору бассабыык баартыйа уйадыйан көрбөт укулаат тимир уҥуохтаах этин тимир киэлитин алдьатаары атыыр аҕытаассыйаны уоттуу уматта. Элиэнньин учуутал ыйбыт суолуттан арыйбыт аартыгыттан Мааркы соппуостал үөрэппит үөрэҕиттэн уҥа-хаҥас охтубут дьону кытта холбоһон ходьуруһан куомуннаһан аан дойду үрдүнэн айдаан бөҕөнү айдааран айахтара кытара түстэ. Бассабыык баартыйа киин кэмитиэтэ Сэбиэскэй Сойуус иһигэр сэссиэлиисимэни оҥоруом диирэ адьас алҕас, төрүт сыыһа. Аан дойду үрдүгэр үлэһит өрөбөлүүссүйэтэ буола илигинэ соҕотох биир сиргэ сэссиэлиисимэ оҥоһуллара төрүт сатаммат. Сэбиэскэй Сойуус бааһынайа элбэх, бырамыысаланнаһа буоллаҕына массыыната тиэхиникэтэ барыта былыргылыы. Арай бааһынайы кыратык кырыйа түһэн мэлийээринэн үбү ыллар, оччоҕо эрэ массыына тиэхиникэ үрдүөх этэ. Биитэр омук баайдарыттан иэс ыллар, ис-тас эргиэн аанын аһан кыраныыссаны тэлэйэн көҥүл эргиэни тэрийдэр оччоҕо эрэ үрдүө эбиппит дуу, суох дуу диэн хаһыы-ыһыы, түрбүөн-түрүлүөн өрө кыынньа түстэ. Баайга атыыламмыт бары мэссэбииктэр уонна күрүөйэх моҥкурууттар, күөх искэ көмөлөспүт хара бандьыыкка хайыыласпыт нуучча мэссэбииктэрэ сиэрдэрэ тыстарын таһына-таһына өрө эккирии түстүлэр. Оо, дьэ, саамай сөп тыл таҕыста. Арассыыйа иһигэр сэссэлиисимэ отоно үүнэр кэмэ илик этэ. Онон бурсуй хапытаал эрэ отоно үүнүөхтээх этэ. Ленин эппитин иһин олоҕо суох этэ. Көр, бу Оппосуустаан Боотур диэн арыый да киһилии тыллаах-өстөөх барахсан үөскээбитэ ээ. Эдэр киһи буолан санаатын кыайан эппэт эбит, кини этэр тыла буолуохтаах этэ, үлэһит бурсуй холбоһуулаах былааһа олохсуйдун диэн. Ону эрэ эттэр биһиги даҕаны кинини кытта холбоһуо этибит диэн үөрүү бөҕө буолла, сүбэ бөҕө тэрилиннэ. Сэбиэскэй Сойуус иһигэр атыыр айдаан буолла. Бырамыысаланнас күөрэ-лаҥкы хаамта бары баабырыка, собуот барыта үөгүлээтэ, борохуоттар улуйдулар, боробуостар чыскыйдылар, эргиэн эймэнийдэ кэппэрээссийэ кэмириинэ дьэ бу туох үлүгэрэй биһиги диэтэх дьон үрдээн үүнэн иһэрбитин көрбөтөхтөр дуу хапыталыыстары хампы баттаатыбыт сэсэлиисимэ олоҕор киирдибит диэн үөҕүү бөҕө буолла Сэбиэскэй Сойуус бырамыысыланнаһа кэппэрээссийэ буолан кэккэлэһэ түстүлэр, көрүҥ бу баарбыт дэстилэр. Көрбүттэрэ 95 сылай 9% буолбуттар эбит. Чааһынай хапытаал сордоох түөрт сыалай биир эрэ бырыһыан дэлби муомуран өлөөрү икки маска тайахха тэптэрэн иһэр эбит. Онтон Сэбиэскэй Сойуус бөдөҥ эргиэнэ кэппэрээссийэ улахан уоптабай эргиэннэрэ үлтү барчалаһан кэллилэр, көрүҥ бу баарбыт Туоххунан көрөҕүн дуу? диэн кыыһыра-кыыһыра үрэл-бурал, килэс-халас хаамтылар. Онуоха көрбүттэрэ кинилэр үүнүүлэрэ 91 буолбут чааһынай эргиэн сордоох 9% буолан баран, онно умса охтон, манна тиэрэ тэбиллэн өлөөрү көбүөхтүү сытар эбит. Киин кэмитиэт бухатыырдара Элиэнньин учуутал этиитинэн Сэбиэскэй Сойуус иһигэр сэсиэлиисимэ оҥоһулларыгар төрүт тэримтэлэр бааллар. Чааһынай хапытаалы сэсиэлиисимэ кыайан эрэр, онон сэсиэлиисимэ оҥоһуллара бэрт сөптөөх. Эһиги мэссэбииктэри кытта биир буолан эрэҕит. Эһиги этэргитинэн буоллаҕына сэбиэскэй былааһы алдьатан, сэсиэлиисимэттэн аккаастанан бурсуйу кытта холбоһон хапыталыысыманы олохтуургут дуу? Оччоҕо туох иннигэр Өктөөп өрөбөлүүссүйэтэ оҥоһуллубутай? Өктөөп өрөбөлүүссүйэтэ оҥоһуллубутугар тоҕо сэссилиисимэ оҥоһуллар өрөбөлүүссүйэтэ оҥоһулунна диэбиккитий? Ыар ындыыны ылан эрэрбитин билбэтэххит дуо? Аны сыыһаны саҥарбат буолуҥ, кыраныыссаны астахха омук бурсуйдарыгар иэскэ киирдэхпитинэ бурсуйга кутурук маһа буолуохпут, хабалаҕа киириэхпит. Ол кэриэтин кыраныыссаны сабан баран сабан туран бэйэбит билэрбитинэн былаан быһыытынан эргиниэхпит. Сөбүлүүр эргиниэҕэ, сөбүлээбэт эргиниэ суоҕа. Бэйэбит бытаан да буоллар үүнэн үрдээн иһиэхпит диэн тыл буолла. Оппосуустаан Боотур ону истэн баран мух-мах буолла. Оннук ини, оннук ини диэн баран эттэ. Чэ оччоҕо табаар сыанатын ыаратан баай куорат дэриэбинэ бурсуйдарын кулаактарын кырыйан, мэлийээринэн үбү хомуйан бырамыысыланнаһы үрдэтиэххэ диэн тыл буолла. Киин кэмитиэт дьонноро эчи ити сыыһа, куорат дэриэбинэ дьонун үксэ үлэһит икки, дьадаҥы орто бааһынай икки. Онон сыана үрдүүрэ кинилэри таарыйар уонна бааһынай үлэһит икки табаары кыайан ылбат буолуохтара. Бааһынай сирин быйаҥа алыс чэпчээн бааһынай олоҕо алдьаныаҕа, оччоҕо бырамыысыланнас быйаҥын ким ылыаҕай? Куорат дэриэбинэ хомууната алдьаныаҕа, үлэһит бааһынай ситимэ быстыаҕа диэн кылыгыраччы илгистэн кэбистилэр. Оппосуустаан Боотур чэ ити аата эһиги бурсуйу кытта булсуспуккут, кулааҕы кытта куудьуспуккут, сэбиэскэй былааһы атыылаабыккыт диэн айдаан буолла. Онон баартыйа мунньаҕар үҥсэ барбыттар үһү. Кэннилэриттэн куорат бурсуйа тахсан иһэн имэринэ-имэринэ эппит: «Баһаалыста, баһаалыста, сыананы ыаратыаххыт буоллар ыаратыҥ даҕаны, мин тулуйуом, мин тулуйуом» уонна үлэһит баанайга имнэнэн кэбистэ. Ол кэнниттэн кулаак көччүйэн тахсан «Ыаратыҥ, ыаратыҥ, мин көһүтэ түһүөм. Кыралары кыралар кыамматтар бурдуктара отторо барыннаҕына хата мин арыый да хаҥыам, ууһуом, кыратык икки өттүттэн куораты дэриэбинэни мин кырыйа түһүөм диэн үөрдэ, бытыгын имэриннэ. Үлэһит баана икки киин кэмитиэккэ тэбинэн тиийдилэр. Үлэһит бааһына икки киин кэмитиэккэ тэбинэн тиийдилэр. Кинилэр кэннилэриттэн сиидэс сүүрдэ. Улуустаны быһа тарылынна. Дьэ миигин куоппаска сиэтээригит түүннүккэ түүнүккэ өлөрөөрүгүт бу оппосуустаан боотуру умса баттаабакка айдаан бөҕөнү оҥордугут диэн иэйэн туойан барда. Булуук суха улуустаны тоҕо хоруйан дьүккүйдэ. Дьэ бу миигин дьэбиҥҥэ сиэттэрээри сир ийэм иэнин хоруйтаран улуу быйаҥы оҥорторумаары бу көҥүл ыыттыгыт дуо диэн тоҕута солуох курдук киин кэмитиэккэ киирэн онно охсулун манна анньылын итиннэ лаҥкыр онно лүҥкүр буолла. Баартыйа 14-үс мунньаҕа ол кэнниттэн 15-ис кэмпэриэнсийэ Оппосуустаан Боотур мөккүөрүн истэн сыаналаан-сыаналаан баран ууруу уурда. Бу Оппосуустаан Боотур мессевиктэр диэки иэҕэйбит Элиэнньин үөрэҕиттэн туораабыт, онон бу мөккүөрү мөккүспэт гына ууруу уурабыт. Оппосуустаан Боотуру буойабыт диэн. Аҕыйах хонукка айдаан, аҕыйыы түһэн баран Оппосуустаан Боотур дьоннорун ыҥыран атыыр сүбэ буолла: «Дьэ, доҕоттоор, Сэлэпиэй сэриитэ балай баттаал батаалдьыйата буолла, кыайтардыбыт, хоттордубут, ким даҕаны батыспата, баартыйа алдьаммата, туох сүбэ баарый, туох толкуй баарый?» диэн бэйэ-бэйэлэрин боппуруостаһыы буолла. Хахайдаах Хааманньа Боотур сиилинэй сиинээби Торуоска Боотур буоланнар ууруу уурдулар: «Чэ кэбис, түксү, сыыһа быһыы-майгы тахсыбыт уоттаах улуу устаабы кэспиппит сэттээх силээннээх буолуоҕа. Эрдэ ыһылла эрэй-буруй элбии илигинэ буруйу билиниэххэ утары турбат, баартыйаны алдьаппат улуу тылбытын этиэххэ» диэн. Сордоох Соппуруон сототун тосту түһэ сыста. «Бу улахан дьоннорбут иирдилэр, биһи кинилэри эрэммиппит атыыр айдааны таһаарбыппыт билигин кэлэн төттөрү түһэн эрэллэр. Мин кэннибинэн эрэ кэхтиэм суоҕа, бэл, Элиэнини баарына уотунан уматыһарым» диэн айдаара алдьана түстэ. Улуу мөккүөр буолла, атыыр айдаан таҕыста, тиэрэ-маары түстүлэр, үрэл, бурал көттүлэр. Отучча хонугу хоммокко эрэ эмиэ түмсэ түстүлэр, сүбэ буолла. Бассабыык баартыйа киин кэмитиэтэ Кытай өрөбөлүүссүйэтин сиэтэ да сиэтэ, Кытай сиригэр сэбиэти оҥорторуохха, сири былдьатыахха диэн айдаан буолла. Ыстаал Баатыр ыстанан кэллэ. Маҥнай маҥай саҥай аллаахтар айдаара турар абаҕатын көрөллөр-көрбөттөр. 1917 сыллаахха муус устар ыйга Багдаатыйап Баатыр нуучча сиригэр былааһы сэбиэккэ ылыахха диэбитигэр Элиэнньин учуутал үлтү үөхпүтүн өйдөөбөккүт дуо? Туох диэтэтэй? Үлэһит кылаас, бааһынай норуот билигин эсиэрдэри мэссэбииктэри итэҕэллэрин быһыытынан итэҕэйэллэрин быһыытынан былааһы сэбиэккэ ылар сатаммат эрдэ. Эсиэрдэр мэссэбииктэр сотору моҥкурууттуохтара, кинилэри ким да итэҕэйбэт буол буолуоҕа. Оччоҕо былааһы сэбиэккэ ылар саамай сөп буолуоҕа диэбитэ. Кытай сиригэр билигин Гоминдан баартыйаны үлэһит, бааһынай итэҕэйэллэрин быһыытынан былааһы сэбиэккэ ылар сатаммат. Үлэһит бааһынай илиититтэн сэбиэти үлтү сыстардахха сэбиэт идэтэ алдьаныаҕа, уотунан оонньуур сатаммат. Ылар бириэмэҕэ ыллахха үлэһит бааны бэйэтэ көмүскээтэҕинэ, оччоҕо сэбиэт былааһа туругуруоҕа диэн утары эттэ. Онтон Опосуустаан Боотур уонча хонук нам барда. Бассабыык баартыйа 15-ис мунньаҕар диэри Опосуустаан Боотурдаах ред. Эппиэттэрин хаста тиэрэ эргитин этэллэрин хайдах-хайдах буккуллалларын ким билиэ баарай? Билиҥҥи бириэмэҕэ буккуллан-буккуллан улам-улам этэр буоллулар. Эй, көрөн туран сэссэлиисимэ оҥоһуллан иһэригэр ким утары этиэй? Ол эрээри аан дойду үлэһит кылааһын өрөбөлүүссүйэтэ буола илигинэ сэссийэлиисимэ оҥоһуллуута кыайтарыа суоҕа дэстилэр. Биһиги өрөбөлүүссүйэ буолуо диэммит оҥостор оҥостуубутун улаатыннаран иһэргэтибит. Ис бурсуйдарбытын кыайар күүстээхпит, тас өттүттэн сэриинэн эрэ үлтү сыстахтарына, сыспатахтарына сэссийэлиисимэни оҥостор күүстээхпит диибит. Онон көмүскэнэр күүһү тэринэбит. Аан дойду өрөбөлүүссүйэтэ кэлиэр диэри бурсуй отоно үүнэрин төрүт сөбүлээбэппит диэн киин кэмитиэт дьоно эттилэр. Опосуустаан Боотур ээ оннук эни, ээ оннук эни диэн мух-мах буолла. Уруккутун курдук социализмы оҥоһуллара кыайтарбат диирэ уурайда. Онон кэнники өттүгэр тугу диэн туойарын көрүөхпүт даҕаны, истиэхпит даҕаны буоллаҕа. 1927 сыл.